it's all about charity. We are charity driven more than CCT beauty pageant umntwana bayangenela. Kodwa into ebalulekileyo kunobana sibuyisele back to the community, sizame ufila some gaps and loopholes within our communities kwizinto ezinjenge-empowering, donating e-clothes and sanitary towels and all that, because if ever you can check on our Facebook page, into i-finally siziyenza kakhulu kukubana zisenza i-community appearance to various communities within the Eastern Cape. Okay. Ndiyafuna ke ngokusichazele i-categories zalo nyaka zizawuthini na nange-dates kwenzela uba abanomdla bangenele. Okay, for this year, we have 4 categories. Pre-teen, oqala ku-7 years to 12 years old. Siphinde sibe no-teen, oqala ku-13 years to 17. Sibe no-miss, which is ababadala, abaqala ku-age of 18 till 24. And then sibe no-miss the category with the male contestants, ezona eziqala ku-16 to 24 nazo. Ziza kuqhubeka nini ezalo nyaka? Kulo nyaka siyangenela eHotel Savoy inamthatha. There's i-hotel phakathi Hotel Savoy inamthatha phayana. Xa ungena nje eMthatha on the 6th of December ngo-11 ube phana. To enter, you only pay 100 rand for i-ticket lakho. If ever you are a title holder, you only pay 80 rand as your entrance. Okay, so uzothi ga ngoku bonke abantu abafanele bake bayangenela zisavuliwe ingcango kusini nasi kwesiphi stage ngoku kanye bayavotelwa abazi-finalists? Final stage ngoku, meaning that we are 2 weeks before the grand finale. Asifaki bantu abavoti, they are literally done with their journey. Ngoku into abayenzayo, they're just practicing for uyongenela ngoku. Okay, siyayazi uba ke mhlawumbi uyafuna ikhule le nto iminyaka ezayo. Mhlawumbi uke wabona uba ndiyabetheka apha nalapha, ungathi ngeyiphi inkxaso oyidingayo onoyichazela abaphulaphuli? Akho nto isokolisayo ubhuti ngofumana i-sponsors, because this needs money kakhulu, because iyakhosta, funeka ubhatale i-accommodation, funeka ubhatale ii-sessions, ii-prizes, ii-gifts, ii-sounds, ii-speakers and all that. So siye sibethakele kakhulu apho, because ii-sponsors xa sesizifumene mhlawumbi zingabikho loyal, sisifumane kulo nyaka, next year sithi siyabethakala naso. So inkxaso esingasifumana yinto yoba usende wena loo nto nayo, okanye uthenge itikiti noba uzuyobukela, okanye uthumele loo nto unayo ngokuqhutywa intliziyo yakho, because le nto idinga isikakhulu imali. All right. Ungathini ukukhuthaza abantu abatsha, especially ke abangakaqapheli isakhono se-modeling, abanye bacinga uba yinto edibene nobuhle kuphela, funeka ube mhle yonke loo nto. Ungathini ukuthetha nabo mhlawumbi bathathe ingqalelo? Ndingawenza amazwi athi uba i-beauty pageant ungayijongi kwi-outer appearance yayo. It's not about uba siyangenela phayana, but kukho into ekuthiwa si-stage, pre-stage journey, where you are a finalist okanye uyi-semi-finalist. Phayana before ungenele uwalk stage wenze ezaa speech, kukho izinto ezenzayo. For example, ku-Endless sithi abantwana mabaye kwii-radio interviews, baye bavizithe izikolo, benze ii-appearances kwizinto ezininzi, benze nee-charity. So kulapho umntana aye akhule khona, kudevelophe isakhono, anyuse i-confidence, because siye sithi mabathengise namatikiti. So laa nto yabo uba sithi thengisa amatikiti ube ungenabantu bazokubukela, sibanike ii-donation forms, zenze ubana wena uhambe apha etawuni ubana sithi ndicela undiphe i-10 rand uede. So ibhilda laa nto isakhono sakho sobuthetha nabantu, communication, because after uwinile you will need to represent the brand, and xa urepresent ibrand udinga ube ne-confidence, you need to be bold, you need to be advocative, kufuneka ube ngumntu ozoma phambi kwabantu athethe. So i-modeling industry kumntu obona uba ngathi hayi andiyazi uba ndingakwazi, because akuwokhwa estage, akwenziwa. Ukuwokha yipesentana encinci, because thina ukuwokha estage kuthi ngu-30%, yonke enye into 70% umenza before ungenele, because abanye abantwana they are very talented and very gifted, bangawokha kamnandi estage, bathini, bathethe kamnandi, baphendule kamnandi question, but bebe bengenazo ezaa qualities okanye ezaa values that makes a queen okanye that makes a winner. So siye sibadevelophe ke ngoku pre-stage phambi koba bangenele. Umntu orhalela ungenela afune ukwazi kakuhle ngesono se-modeling, angangena ayazi ubana ayikho se-stage qha le nto, but apha before ungenele there are many stages ozihambayo. Khasiqhayisele ke ngabantwana obafumeneyo kulo nyaka, baphuma kweziphi iidolophu obazi? Baphuma e-East London. We have East London, we have Mthatha, we have Tsolo, we have Dutye, we have Butterworth, we have Elliot, we have Queenstown. Wow. All right.
aba bamele isithili seKhrizani sakuncokola kunye nabo ke ngoku sive balungele kangakanani na and bathembise abaphulaphuli besithili seKhrizani bazawubuya kunye nayo. Abantu abafuna ukulandela umsebenzi wakho, abantu abafuna ukunika inkxaso le ubuthetha ngayo, bakufumana njani kusuka ke kwi-social media platforms? Ungabanika nenamba. Inamba yam mandiqale ngenamba bhuti. Inamba yam ithi 073 474 7230, 073 474 7230. On Facebook nakuTikTok nakuInstagram ngu-Ilitha Gobeni. Ilitha Gobeni. You will see me there. Alright. Nkosi kakhulu ke ngexesha lakho, nathi siVukani FM sinqwenelela ke impumelelo kumsebenzi enizawenza. Siyabulela kakhulu bhuti, siyabulela kakhulu ngeli thuba. Alright, inkosi kakhulu umphulaphuli Ilitha Gobeni ke sincokolela nge-pageant ezayo. Umphulaphuli utshilo ke wathi bakhona abasuka kwiidolophi zalapha kwisithili seKhrizani abaza kumela apha esi sithili sakuncola kunye nabo usukela ke ngoMgqibelo. Sibone emphulaphula sekhaya uba bazithembe kangakanani